Ifan Phillips dwi'n 11 breuddwyd. Dwi'n wreiddiol o Grymych a dwi wedi bod yn gwneud prentisiaeth gosod trydannol gyda cwmni'r teulu Phillips and Sons Limited am biti fod 3 blynedd nawr. A beth dwi'n wneud mewn diwrnod yn amrywio. Un diwrnod allan ni fod yn weiro tŷ newydd, y diwrnod nesaf allan ni fod yn weiro shed amaethyddol i gwartheg, defed neu beth bynnag. A mae hwnna'n rhywbeth sydd yn diddorol iddo fi fod gallu cael yr amrywiaeth yna yn swyddi. Penderfynais i gwneud prentisiaeth oherwydd dwi'n dysgu'n well wrth gweithio gyda'n dwylo, felly gwneud prentisiaeth yn helpu fi datblygu'r sgil yna. Penderfynais i astudio'n ddwyieithog oherwydd dwi wedi tyfu lan mewn ardal Cymraeg a dwi wedi cael yn addysg gynradd a uwchradd trwy gyfrwng y Gymraeg. Felly, gwneud rhan o fy ngwrs trwy gyfrwng y Gymraeg wedi fy helpu i cwblau'r gwaith i'r safon gorau o'n i gallu. Mae'n hanfodol i fi, dweud y gwir, yn bod ni'n gallu cadw siarad y iaith Gymraeg a hefyd cadw siarad iaith Gymraeg gyda'r pobl yn gweithio gyda a'r cwsmeriad ni'n delio gyda. A trwy cadw siarad y iaith a cadw siarad iaith gyda'r cwsmeriad wahanol o'r ardaloedd wahanol i ni'n mynd i, mae hwnna'n dim ond mynd i gryfau y sefyllfa ni'n mynd mewn iddo i'r blynydde sydd i ddod.